Ok tu channel kitai channel Bujang Langit Mujan. Channel tu aku ka bekunsi cerita-cerita seram. Ketiga kita nuan betul kita ok. Kita ok. Ok lah. Yo, selamat datai baru ba channel aku, channel Bujang Langai Mujan. Diatu kitai ka nusi cerita baru uhh baka sehari tu ku laun ngaga video tu ke nama laban sakit uhh line nadai ba kawasan kami. Nyadi video tu tetangguh-tangguh uhh. Nyadi aku sehari tu ka nusi cerita seram baru. Haa ditu bisi indai ku enggau menyadi ku bala menyadi ku empu haa. Nyadi cerita seram aku kali tu nya cerita seram tu haa iya bekaitan enggau utai dipeda kitai. Utai tu amat enda nya kitai enda nemu lah tapi tu bisi utai tu amat nyadi utai tu amat dipeda utai tu haa amat belaku ba. Bisi ba kawasan kami tu lah. Haa nyadi aku tu ka nusi cerita tu, tu mula suba tu cerita kaban aku lah. Cerita kaban aku. Nyadi iya tu nyerarai nyadi utai nya nyerarai ku aku laban iya bekaitan aja gaya iya deh. Ka sama aja utai nya nyadi deh. Uhh nyadi first tadi kaban ku nya maya aku sekul sekula menengah nya. Nyadi iya nusi cherita nya maya aku uhh bedau sekul sebab aku kerja sementara lah. Uhh iya kami kerja aba bengkel kereta. Uhh nyadi iya bisi nusi cherita, cherita pasal uhh siko apai tuai orang ba menua empu din. Uhh aba kaban ku nya suba Perancis nama iya. Tang aku diatu enda nemu dini nuai agi lah. Ha, nyadi Perancis tu madah cerita nya nyadi suba maya zaman apai iya bedau biak suba. Ha, berapa lama taun engka lah bisi taun 80-an ku nya. Ha, ha, kisah nya nyadi aba menua iya ba Kenawit aba ha, Sedaya. Ha, endur Kenawit din. Tapi ku enda nemu lah ba ulu ku iya. Aku enda nemu iya suba saya Kaban ku nya ba Sedaya din eh. Ba Kenawit. Sekul Sedaya. Nyadi, nyadi kisah tu begitu. Nyadi apai tuai nya suba kenu ku cherita iya lah iya nusi tu utai pelik ke tu ku iya. Nyadi iya bisi nusi ngagai semua rumah panjai lah. Kami serumah ke semua rumah panjai. Kami serumah panjai ku iya. Nusi pasal kisah nya lah. Nyadi kisah nya nyadi maya iya pulai ari umai. Maya iya pulai ari umai nya tadi kira udah laun iya pulai. Iya nya umai nya jauh dulu din. Jauh jauh uhh ari nama ari rumah panjai. Uhh lama kelama tadi maya iya pulai nya hari pun salah kelala deh. Tu lemai hari. Uhh maya iya pulai nya udah nya dia iya tepeda senawah api. Senang api peda iya. Eh ku iya, kumbai orang mula iya. Kumbai orang. Sapa tu ku iya ngena pichit maya tu ku iya. Tang nya tadi api nya peda iya uhh nama nya ngilek ai iya. Nya kilek kilek ngilek ai utai nya peda iya deh. Baka ngilek ngilek kilek uhh gaya api nya uhh pejalai api nya. Lubah lubah iya mula. Udah nya, titih ke iya nurun iya ke baruh, titih ke iya agai sungai neh. Laban iya ka nemu nama utai senawah ari baruh nya neh. Ba iya tu ngah dalam atas. Nyadi titih ke iya ke baruh nyendia iya lalu meda tadi. Iya lalu meda siti utai bebula. Haa bebula nya baka bebula cahaya nya iya. Nya warna iya tadi ku iya, iya warna biru-biru, biru terang iya bisi mirah-mirah. Warna utai nya dipeda iya petuai nya. Peratika agi, peratika nama salah pelalat nama utai nya ku iya ngagai salah peda semua deh. Iya ka mestika iya pun lalu nurun sekali agi sungai nya tai lubah-lubah subuk iya. Ngaika laban iya ka belalai deh nemu utai nya. Nurun iya ke baruh dia lalu meda iya. Lalu peratika rupa-rupa nya tadi. Nya, nya meh Ka pechaya ka kena tu utai tusi kaban ku suba ni utai munya. Dia iya meda tadi baka utai anak naga mit. Anak naga mit nya enda. Ukai besai ku iya. Nya iya madah, nama besai ku orang enda enda besai ku iya, mit iya ku iya. Nya kumbai anak naga mit aja. Aa kira sepanjai sedepa ke nya lah. Kira baka semeter ke nya, semeter lebih nya lah pemanjai utai nya peda iya deh. Tapi iya ngagai bola api nya iya. Gagai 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 iya bola api nya deh. Gagai baka main enggau bola api nya iya peda iya. Iya ba sungai nya deh. Nya titih titih kia subuk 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 iya enda puas ati iya ke agi ka meda deh. Lama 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 iya nitih nitih ke nama nya nitih ke uhh bola api nya tadi nitih ke utai nya. Dia iya pun lalu tekenyit iya tadi meda utai nya tau lesap kenyit iya udah iya niki ke atas langit ke nya deh. Niki ke atas uhh bebelah-belah belah babas utan-utan ke nya ba pun kayu tinggi nya iya pun terus nadai peda agi. Nya nyadi utai bebula api baka nya tu suah dipeda ga uhh ko apai ku nyadi ba kami ditu pun suah meda utai baka nya tapi iya ukai naga lah mina iya. uhh ukai baka kisah petuai enti tadi mina meda bebula api terang baka uhh baka api meteor nya tapi ukai meteor ke iya. Iya lubah pejalai iya. Nyadi utai nya pun nyadi bisi kala nyadi ngagai uhh apai nayai nya uhh laki menyadi ku tu uhh apai sida tu. Nya nya maya iya ke beseberai seberai din seberai langkau kami iya pun bisi meda utai baka api bebola baka nya. Tapi kami enda nemu nama utai nya sampai ke iya tadi sebenar iya nurun iya nyubuk babi iya sebenar. Tang tiba tiba iya kati ku nasib iya maya nya kira angin enda entu manah iya tepeda ku utai nya puu utai ku iya. Nya iya meda bebula nya tadi pun iras iras bebula ke baka mungkin baka peda ke tuai nya lah bebula utai nya tadi. Baka bebola cahaya nya biru uhh mirah mirah iya kuning bisi baka uhh api api iya ngelingi iya deh terebai baka nya sampai ngelimpas langkau kami seberai aba aba pun rian nya iya pun terus padam nadai temu agi. Jadi mina besampi ngagai Tuhan aja lah maya nya laban iya pun tegepang lalu iya takut tadi iya kesal ati iya timbak ke langit aja ga senapang. Aa nama nya aa seleka setrum tadi timbak ke atas. Iya perlu pulai tadi mulai ke diri empu laban meda utai ke nyelai baka nya lah laban seumur idup iya enda kala meda utai terebai baka nya damping iya enda laju. Aku nanya iya, iya madah iya enda laju lubah aja ku iya. Nyadi utai ke peda Aa apai nayai tu tadi nya ukai utai lama nya taun baru diatu maya jalai tu mula buka suba. Nya mih kisah ari aku lah kisah ari aku aa kisah nama nya bebola api nya tadi. Nyadi aku nyerarai ke tu ngagai indai aku empu ka ka ku enda pia madah laban utai tu seling bekaitan aa sama nyadi utai bendar pekara yang lebih kurang sama nya. Nyadi indai aku pun ka nusi aa nama kisah iya. Iya ke nyadi maya nya. Nya ba haha. Nya ma nusi iya tu nyadi indai ku bukan nusi ke pengalaman iya kisah iya. Ha kisah iya uhh. Tu pandai aja tu selamat lemai. Semoga kitai diberkat Tuhan. Selalu ditisi Tuhan belama Tuhan selalu merekat kitai. Amin. Amin. Nyadi nya tusi tusi cerita dia mah. Nyadi sekali tadi hari udah lemai maya nya kira pukul berapa jam? Pukul enam. Pukul enam lebih salah kelala. Udah sigi dulu petang ke pukul enam ya ke pukul tujuh. Udah pukul tujuh jam. Aku tu laban laun meh hari. Buat ku garik keluar ke iya. Udah nya tadi laban aku ke nunggu anak aku ke biak ke datai iya ke semaya ka agai rumah kami kitu ka ke mumu kitu. Laban iya diau da pasar dia. Enti ku datai nadai enti ku datai nadai nya petang petang sepetang aku tu risau ke iya. Laban hari udah malam. Iya ngena motosikal. Nya aku tadi nama tu pansut tama pansut tama aku tu. Meda jalai melila ke atai ari pasal nyin nanti penatai iya. Ding tadi udah ke muat gari nya nyatai ke mua pintu dia lalu lalu ku lalu bediri. Ding nya aku terus mandang kin ke depan jalai kin mua aku. Enti anak ku nya ke datai. Anak ku iya ke paling biak sekali bunsu anak ku laki. Udah nya tiba tiba ku malik ke depan kin. Tepeda ku utai ku. Peda ke baka api-api bulat segala iya. Iya api iya nya tadi api leka iya nya warna biru. Perenching warna biru udah nya eh baruh iya nya eh mirah udah nya baruh enda nya kuning. Perechik kuning. Nya aku tadi udah nya kusuk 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 ku mata engka nya tak salah peda ku ati ku din. Bedau ga nya. Amat tak perechik iya. Udah nya aku lalu ka ngangau ke anak aku tu ba iya ba bilik besai meh iya nya. Sekejap aja aku lalu ka ngangau iya, iya tiba tiba terus Ilang sekelip mata ke nya. Udah nya aku lalu degi-degi lama udah nya. Nya tetanya-tanya aku nama ti peda aku nya tadi ku aku. Nya anak aku nama mak, nama mak ku iya. Eh enda ku aku nya aku lalu madah ke iya. Aku nadai sempat sekali ne madah laban iya utai nya bangat enda lama amat. Iya lalu eh terebai kulu iya peda aku. Terebai kulu iya terus lesap kenyit. Kerita nadai mansa nya maya nya muto nadai. Nya udah nya tadi datai anak aku eh ke biak enggau nya tadi ari pasar. Nama ga dek mak, nama ga seduai dek. Ih si te bisi te enda tentu utai da peda nama enda ku. Ku abang iya tu. Siti peda ma ku iya nya kami lemai nya aku terus nentu nyamai ati lah. Terus mai apai sida iya sembahyang terus kami sembahyang merekat diri empu merekat sampi ga bala anak sampi ga bala uchu ku bala menantu ku enggau lalu merekat bilik kami tu empu. Haa nya meh utai ke dipeda aku cherita aku sekali tu. Nya arap ke. Tuhan meh nyaga kitai, kitai selalu berkat Tuhan. Ngira utai nya kira utai manah aja meh dalam ati utai manah aja minta berkat aja lah. Nya meh. Nya aja meh kisah indai ku tadi nah. Lama ku tu udah nyu tuai. Enda kala meda utai. Enda kala meda utai bansa nya. Bansa nya tu uchu ku nih. Enda besai. Siku enda besai agi ari tu dua iku uchu ku. Nya meh kisah utai da peda ku sekali tu. Nya meh arap ke kita pechaya tau enda nya. Nya tepulai agi pechaya masing-masing nya siku-siku orang. Dap utai tu utai amat nyadi. Nyadi Kisah ke tusi ku mula tadi nya kisah kaban ku nya tadi nya kisah kaban aku. Nya iya ke pechaya nya nya tepulai ngagai kitai empu tapi iya ke utai amat nyadi ba kami tu nya utai sigi amat nyadi. Utai tu amat nyadi ba menua kami ba Mumu ditu. Uhh nya. Nyadi kitai nyambung cherita agi. Ha sapa agi ka becherita inai ai. Ha. Nai nai nama empai becherita kan nyadi baka nya. Oh ngai adi ante pia. Oh nadai ngawa. Nyadi sukung meh channel ku Bujang Langai Mujan nya meh cherita kami baka ke lemai tu uhh subscribe like enggau share lah video-video tu uhh video-video aku ngawa tu. Nyadi aku ke terus becherita cerita seram terus enggau family time ku nya ngambar nama utai ke uhh nostalgia ka nama ke utai ke aktiviti kami nama utai ke. Ha ulih diga nama nya. Cerita-cerita bukai. Cerita-cerita bukai meh. Ha sigi bisi tambah aku. Okey cerita seram tu aja laban laban aku tu lama nak nak ngelak video laban sakit lah lama tu. Jadi nya meh terima kasih enti kita nyukung channel aku Bujang Langit Mujan. Okey. Bye. Ha bye.